Salut tout le monde. Bon, il fa 1300 1400 personnes atsika mizaha direct ty. Magnano mbala tsara atsika jiaby izaho Tence Mena. Magnano mbala tsara nareo havako jiaby, namako jiaby, zaho Tence Mena amin'andro na douceuil maloha masky. Bon, mbala nagnano perruque ndraiky zaho. Tsy saky aboaka fa neva ty ato fa mikorontagna. Mba hivolagna hely zaho niany ty. Hivolagna hely za niany ty satria maromaro ny koragna nandeha tatotato zay hitatsika mahigny ny publication naka igny de mba hivolagna mikasikin'izay ary magnano fialatsigny mavesatra ho anareo ny sasany satria mety misy volagna manohigny ny sasany andeha ataoko niany ty ary mety misy volagna tsy zakany sasany andeha ataoko niany ty. Ary maro atsika zegny miteny hoe ny marina ozy tsy filaza. Aha, faleko za zegny agnaboaka ny aviato agnatin'ny foko. Agnaboaka aviato agnatin'ny agnaboaka ny aviato agnatin'ny foko, tsampia tsara ambelatsihy fa amin'ny fomba malalaka ary amin'ny fomba fahitako azy de ambelako anareo mivolagna hoe ino marigny. Za mety diso zany olombelogno e. Olombelogno zaho. Ary za mety diso, mety misy adosogna anaka koa matoa vitsy mikegny izy koa tsy aroe. Fa matoa zegny nisy le raha karaha zegny mety misy ny adosogna ny avy ny ankilany, ny avy ankilany. Ny tanjonanaka agnano ty vidéo ty tiako azava tsara aminareo. Tsy hiady zaho sagnatria, tsy higidragidra zaho sagnatria fa agnapetraka ela loatra kabaro ty, ela loatra nisiany ty problème karazagna guerre froide entre zaho sy Black NADIA rahavaviko. De alako aminareo le volagna miteny hoe miady zao. Non. Misy fotoagna zegny izy ko misy raha tsy fifankazahoagna, ela loatra zegny le raha. De samby io magnano miatsara velatsihy zegny. Lasa mandreraka le izy amin'ny hafarany. Ke tsara zegny anareo ma zahay ma personnage public de anareo le olo mpizahazahay tsara ny fitiavagna no apetraka agnatrehan'olo maro. Ary zegny natonga zahay tagnatin'ny taogno maromaro tsy nivolagna hoe na olo magnontany za anao misy problème blakina de za tsara nivolagna misy problème aminazy na indraiky. Ary za zegny mi préfère garder hoe amason'olo hoe bon zahay tsisy problème fa zahay karaha io fo karaha zegny. Fa niany ty eky zegny mba hivolagna hely zaho amin'ny raha nandalo entre zahay roe satria hitako zegny ny direct nazy nomoaly nagnano vidéo izy nomoaly somary za tsy mamafa vidéo. Za olo direct, za olo mivolagna nakaboka agnatin'ny fonaka ary tsisy volagna hoe forofrogny eto na amorom-porogno volagna zaho na hoe agnano za tsy mamafa vidéo ty. Ty tsy fafako fa ambelako eto. Voilà, donc ho anareo ndregny mbala tsy nahita boka eo afaka mizaha amin'ny page naka io. Voilà, fa apetrako eto sandra ho zany volagna hoe za tsy ady ary za tsy andeha ilahady ary za tsy andeha ikaiky hondry. Non, fa za zegny mba agnaboaka ny marigny avy agnatin'ny fonaka pour être en paix envers moi-même. Parce que j'ai envie d'être en paix envers moi-même par rapport à cette histoire. Reraka eky zaho avy isanandra hoe zegny ça me fatigue l'esprit et lasa tsy tranquille za zegny amin'ny fiaignanaka tegna marigny. Bon, atomboko zegny ny tantara. Atomboko ny tantara zay sy Black NADIA fankahay rango zany pody boka en France tamin'ny 2000 fin 2009 2010 za fankahay taminazy. Nilamigny ny fiaragna fankahay mandeha miaraka magnano karaoke zay mandeha migagaka amin'ny tamizegny mbala le pub tantaninarena tary mandeha fankahazo namagna namagna fampikaiko fa mandeha magnano ambiance salut zao Black bako Sacha zandroko igny fankahazo tsara zay tsisy problème. Ko fa nagnano clip naka voalohany za tamin'ny Balimpopoka izy nagnano figurante to
izy navy nampisanjegna jiaby olo jiaby nisanjy c'est bien za matamizegny nagnapetraka extension et tout ça taminazy tout ça elle était contente ça va tsara ny fiarahagna zandry anao black nadia anao koa mizaha vidéo nakaty tiako mitandregny tsara anao miraha volagniko ty ahaizanao hoe aiza ny ahiahinaka aiza ny agnatin'ny fonaka. Voilà. Fa za tsy andeha hagnano teny ratsy, tsy andeha hagnano teny masiaka, na andeha hagnano volagna tsy voateligny. Fa ny raha marigny agnatin'ny fonaka ndraiky ny raha nandalo no volagniko eto. Voilà. Donc tafara amizay samby ny hira samby occupé amin'ny velon-tegnanazy. Samby occupé amin'ny velon-tegnanazy, za mananjary nalaza be, Black Nadia koa nanjary nalaza be. De samby mandeha magnano velon-tegnanazy fa misy zegny olo mampimpiady zegny bon igny ambelantsika igny fa 2014 zegny koragna 2014 Black Nadia za ma zegny izy ka zay fanody regny volagna karakory atsika ty aloha atsika hiaraka hira et tout ça fa 2014 marandraigny izy nikaiky za tandregnasanareo tsara tantara 2014 marandraigny izy nikaiky za zegny bon karakory zoky ouais karakory zandry. Il est temps volaigny, c'est l'heure, allô mizay tsika hiaraka hihira. Zako fa naregny zegny nefa zay fa ela tsy fanody ampipiadivon'olo, misy olo mitondratondra volagna, mitondratondra teny à gauche à droite, voilà. De navy za zegny ok c'est l'heure basy volaniko aloha tsika mba hikoragna hely. Navy avy an-tragno aty anao za tamizay mbala nipetraka tatalata-maty. Avy an-tragno aty anao volaniko amaray. Ok izy taminaka navy tantragno izy amaray miaraka amin'ny assistante nazy zay navy tantragno taminay tary ndraiky misy ngia zay niaraka taminazy zao magnano ngia ty ngia karaha afemifemine zay niaraka taminazy tamin'ny andrany zo de za tamizegny ny studio tantragno druina arrangeur za zegny tragnonaka tamizegny aroe araiky ambadika ary studio ambadika ty tragnonaka navy amizay zay izy amizay nikoragna hoe bon atsika hagnano featuring. C'est bien blanc parce que c'est bien de montrer le bon exemple amin'olo namagna miarabelogno zegny atsika olo fitaratra ny vahoaka donc tsara magnambela exemple tsara amin'olo. Yeah. Donc natao zegny ino raha ataontsika temo izy. Bon, za amizay koa fa nandiniky allo volaniko atsika hivolagna ny marigny ambariko anareo ino zegny nitirahany le face à face ty. Allo tsika hivolagna ny marigny za le raha nandalo entre tsika roe igny le tsika mpiadivin'olo za ndraiky tafitandregny volagnan'olo anao koa ndraiky tafitandregny le raha resahin'olo regny volaniko allo igny ataontsika hira karaha olo jiaby zegny ataontsika face à face amizay izy eo hoe ino zegny le raha tsy mahaton'olo le raha niaignansika igny zegny igny zegny nataonay face à face zegny titran'le hira satria igny zegny le raha niaignanay tagnatin'ny taogno depuis 2010 jusqu'à 2011 jusqu'à 2014 ty zegny nataonay hira zay le raha ataova face à face teraka teo donc karaha ty ny raha niseho idrika amizay mizika atsika amin'ny étape 2 nagnano studio zay tamin'ny andra io nagnano studio nagnano hira tamitragnonaka tatalata-maty nikoragna amizay bon ino ma zegny tanjontsika atsika hagnano hira ty fotony matoa zegny misy ny projet misy koa zegny ny tanjogno fitadiavam-bola zegny le raha azonareo zegny fitadiavam-bola bon nikoragna za zegny amin'ny fonaka madio amin'ny fonaka mazava nibignafiko fonaka zegny nambelako zegny resakan'olo à gauche à droite igny nisokafiko zegny fonaka tamin'ny Black Nadia. Ya atsika eto tsy miady fa magnazava konagna riavako magnazava resaka nandalo zegny ya za tsy hagnano teny ratsy na ino fa za zegny agnazava aminareo ino marigny le problème ino marigny ny raha nandalo. Voilà donc navy amizay zegny bon ino matanjontsika atsika hagnano hira ty atsika volagno taminazy allo tsika koa mba hagnano spectacle hoe face à face pour attirer les gens fotony showbiz le raha tady vola zegny resaka hira ty karazagna hoe produit araiky zegny hoe face à face m'intéresser olo zegny agny zegny le concept net amizegny bon kofa karaha zegny edy volaniko allo tsika iorganize spectacle karaha igny ohatra zegny miorganize spectacle telotelo karaha igny volaniko mba tetry zegny organisateur magnano toro atsika roe mba mahazo contrat maro atsika amin'ny resaka face à face ty tagny zegny le objectif ny raha vavy yao izy tsy magnino zegny zao ko teo niova izy ty za nipody fihavanagna anay ty za ravagna eky le fampiadivan'olo igny za zegny
tamin'andran'io de nava amizay magnano hira io zay sady tanarô tamizegny giagiaka ya ravoravo nipody fiavasa et tout ça iaraka iasa de nava amizay zegny le koragna bon volaniko taminazy ary alô edy basy ataontsika sérieux koragna e atsika iaraka iasa atsika itambatra iaraka itady vola iaraka itady vola zegny atsika za mahita commentaire narô sasy atsika edy tsy magnano compétition na magnano hoe narô tokony mangala ihany na ihany fa le tanjogny zegny mivolagna le problème bakeo mba mahita solution hoe karakory iavanagna karakory zegny itambaragna amle azaveko aminarô tsenaka zegny le ino zegny le fond le problème bakeo tsika miditra amin'ny étape hafa donc alô amizay volaniko atsika itady vola ok bon ok basta atsika iorganizy alô tsika samy miinvestir agnatin'le inty agnatin'le spectacle bon nagnambara za izy tandrignesanarô zegny ty nagnambara za izy za volagniny tsy masaky miinvestir fa za ndraiky volagniny afaka magnano associé volagniny aminao associé ça veut dire miaraka miasa zegny zeher hoe miravavy miaraka miasa c'est-à-dire hoe kofa perte zegny sans perte izy kofa mahazo zegny bénéfice zegny zaregna de za le nampiasa vola nampidriky le vola agnatin'le organisation zegny magnampody vola naka de bako bénéfice zegny zaregna zegny le fiara-miasa tsy magnino izy ok volanko bon tsy magnino basy volanko angala risque za tam moment io zegny za somary tamizegny nisy vola teo amin'ny 100 millions teo zay taminaka tam compte en banque naka zegny fo vola nisy taminaka tam moment zegny tamin'ny 2014 nangala risque zay za nampiasaiko vola jiaby satria za zegny ni organise spectacle tamagenga bako amizay ta Diego bako Ambilobe yara malala fa sarotry magnano organisation donc lany zay vola jiaby ni organiser ko spectacle telo indraiky mandeha zegny mois de novembre zay jiaby tamin'ny andra zegny novembre ndraiky décembre fin novembre 2014 ndraiky décembre 2014 zegny le ta Diego ndraiky Tambilobe tsy nampagnino za izy koa tsy nampiasa vola fa l'essentiel c'est que hoe fiarahagna miaraka mitady zegny ok nazava igny tsisy contrat tsisy hoe za angalanao black NADIA agnano contrat ohatriny contrat anao tsisy zegny fa hoe associé zahay miaraka mitady de zegny hita eo zegny zarenay miravavy voilà agny zegny le objectif nay tamin'io tanjogny solution miankina aminareo ihany fa allo izy atao public amizay zegny mba misy raha fa ohatra mety zero hoe fo mikoragna mety hafa karaha igny koa mba mangataka hevitra aminareo zegny zegny avy za magnano vidéo ty mangataka hevitra aminareo mpankafy zahay mangataka hevitra za hoe ino raha tokony atao bon tohiziko ndraiky zegny koragna donc nandeha amizay zegny le fiara-miasa bon natao vidéo magnano vidéo mandrangidrangitra anao izy zegny magnano vidéo mandrangidrangitra tamizegny c'était pure buzz zegny tamizegny zegny amplana fa izy io ty tsy buzz raha atao ty fa tegna hoe feno eky zegny kapoaka satria tsy le problème zegny tsy mety mba misy araiky mivolagna hoe igny ane problème tsika tamin'igny manjary miteraka distance be entre zero hoe zegny le raha miteraka fiatsaram-belatsihy na amin'ny andagniny na amin'ny ankilany voilà ça samby mitandritandry zegny akory satria nisy problème mbola tsary voavaha donc nava amizay zegny zay nandeha magenga première date samy magnano vidéo mandrangitra anao black NADIA za tsy mavozo anao mamaly koa zay black NADIA iha Tence Mena iha non samy magnano buni fitadiavagna zay tamin'igny voilà bon donc nava amizay zegny tamagenga nagnano baly ndraiky spectacle nave ok firy anarô ty tomobile narô nandifasagna vola za zegny niantoko vola jiaby dépense jiaby tsy resaka contrat za fa associé zegny zahay
voilà iaraka itady zegny hazo bon organiser raha jiaby fa mandeha publicité fa mandeha publicité Diego jiaby fa mipetrapetraka raha jiaby navy amizay zegny andrany spectacle Majenga navy zahay de kofa navy zay ta Majenga zahay fa gaga ino raha nagaga za karaha niova be zegny izy taminaka niova izy karaha nivadik'olo-tsaina karaha hafahafa tsy karaha le fifandraisanay le zay le izy navy tan-tragno tagny igny nikoragna zao ke zao tsika iaraka itady niova zegny izy tamin'andran'io zay zaho mila miresaka aminao izy taminaka zegny ok volaniko avy amin'ny chambre agny ok navy tamin'ny chambre anaka tagny amizay izy ino ny raha nivolagniny tandregnasanareo tsara ty satria ty zegny fototry ny problemenay tiako azavaigna aminareo zay le raha ary tiako regninao koa zegny anao black nadia zegny le raha fototry ny problemtsika tsao fo zegny adignanao zay le raha voilà donc navy izy amizay zegny hoe za mila miresaka aminao de za zegny mazava ho azy anao koa fa miorganize raha karaha io tsy zaza raiky mavita izy fa za zegny niaraka niasa tamin'olo tamin'ny monsieur le moine tamizegny de nisy olo hafa koa zegny niaraka niasa taminaka tamin'ny fotoagnan'zegny zegny niaraka tagnatin'le mikarakara amin'ny lafin'ny staff sy ny tariny voilà donc navy izy bon volagniny andrany spectacle io andrany spectacle andrany soirée zegny andran'igny bon volagniny zaho volagniny zaho tsy mavita miaraka miasa izy fa tiahy ataovy contrat karaha zegny mihitsy fomba fivolagnan'izy tiahy ataovy contrat atao contrat za tsara managna moyen degnany contrat za tsisy moyen degna agnefa black nadia fa hoe bunay zegny hoe iaraka itady de zay hita eo iaraka hoanigny agny zegny le bunay de tiahy ataovy contrat drako za zegny misamborigny be potrika aminaka zegny azala aminaka zegny karazagna fa trahison aminaka edy tsy haiko na aminareo mitandregny io aminaka zegny karazagna trahison be zegny azala nagnino tsy nivolagniny rango ela nagnino mba nistopeko le raha zegny continuer taminao nagnino zegny anao tsy nivolagna hoe tsy mety aminaka fiaratsika miasa fa andrany spectacle volanaka jiaby fa nivideko amin'ny bankinaka zegny andeha anaovako tournée io zegny anao direct andran'igny zegny anao mivolagna aminaka hoe stopeva le raha anaka ataova contrat nefa za tsisy but hoe andeha hagnano contrat aminao za tsisy but za tsy zegny le but fa fiarahantsika mitady zay le but za tsisy moyen andeha hagnano contrat taminao anao nivolagna aminaka tiahy ataovy contrat avao ok za zegny fa tsy tia za tsy tia voabaraka amin'ny public tia sauver le image-tsika ohatriny fake koa contrat anao zegny tsy mba hazo am'le spectacle ohatriny base contrat anao 35 millions ho anao taminaka tamin'andran'io drako karakory tsy karo ety samby artiste musicien naka musicien anao karakory nafiry ty artiste magnano raha io tiahy 35 millions avao ho anao taminaka drako ke karakory fagnarahantsika iaraka iasa igny drako zaho fa tsy militra amizay sasy ho anao taminaka drako drako lohanaka nivarahona za karaha regniko nilatsahany lagnitra igny karaha regniko latsaka tampon-dohanaka hitako mahizika andra ino raha nidirako ty nanjary tsy haiko anao drako nanjary karaha olo tsy haiko anao nanjary karaha olo tsy haiko anao zegny voilà donc obligé zany accept fotony tsisy moyen tsisy choix anao tsy nagneky eky andrany spectacle ave anao zegny mivady karaha io tsotro zao anao tsy nagneky bon tsy magnino raha volagninao fa ataoko 28 ho anao tamizay najotsonao zegny le raha bon ok obligé za nagneky drako fa za amizay fa tsisy vola eky nikady amin'ny bankinaka jiaby fa nainvestiseko agnatin'ny spectacle aty tandrignesanareo tsara zegny koragna aty bon navy amizay zegny andrany spectacle vita nisy perte za tamin'ny andran'io nisy nagnano faux billet on a vendu zegny 3600 tsy mety adignako jusqu'à niany ary tsy mety adignako mandrakizay zegny hoe on a vendu 3600 billets de nisy n'olo nagnano faux billets je sais pas quoi za ma zegny sady artiste fa hafa migérer staffinay 3600 billets vendus zegny ny lafinay bon kofa nahazo vola io zegny nagnifagna dépense nagnifagna sono nagnifagna ino sotrony iara malala fa za fa tsisy vola eky fa tsisy vola ambiny eky za fa volan'ny spectacle igny fo zegny no tavandraigna voilà donc
namezagna izy amizay zegny 20 millions vola tavela teo bon laky tsy tatra zalahy 28 millions igny drako fa titsentriky 20 millions amezagnanao zegny ny raha nandalo volagnanareo za ko diso tsy magnino za mety diso accepté ko disognanaka ya accepté ko disognanaka niany za décider volagna raha jiaby za accepté ko ny disognanaka ary volagniko ny marigny ti 20 millions drako ti ny hita fa nagnifagna dépense nagnifagna raha musicien naka tamin'io tsy nahazo vola ko mbala mety mivolagna eo ko musicien niaraka taminaka tamin'io zegny afaka mivolagna eo zegny ny olo jiaby tsy nahazo vola musicien tamazenga io bon volagny za agnatin'ny magnano album nakao izy fa zay mbala ipodiakatra Tananarivo de weekend magnaraka an'zigny zegny zahay Ambilobe ndraiky Diego weekend magnaraka an'zigny début décembre ya ok drako ny fiaigna biandrô sprinterandrô nandeta inty nandeta Tananarivo de bako amizay navy ndraiky Tambilobe za ko fa nikaiky izy aloha nandeha Ambilobe zegny fôtony zay tsara nifagnaraka contrat fa associé nikaiky izy ndraiky za aloha nandeha Ambilobe bon karakory drako fa tsy izy nangala telefône naka fa assistant nany black occupé nini fa izy magnamboatra raha ya ok bas agnontania izy ko drako otrino ko karaha manazy Ambilobe fa zay ty fa somary fa verivery karaha eky drako fa publicité fa nandeha manjary karaha mangala baraka zegny azonareo karaha zay zegny donc 35 millions ny volagniny voalohany de niady varotro zaho de nataony 28 amizay voilà karaha zay le koragna donc 20 millions amizay zegny nitatra tamin'io fôtony somary perte zegny zahay tamin'io fa tsisy vola nitady vola koa nitady vola karakory koa i amortissegna le date Ambilobe ndraiky Diego fôtony perte zaho nefa vola naka jiaby vola naka tamin'ny banque tamin'ny économie naka jiaby zegny nampiasaiko tamin'io pour but hoe micréer buzz karaha igny zegny zahay mahazo date maromaro zegny agny zegny le but nay tamin'io bon izy ma zegny tsy nagneky izy au dernier moment andran'ny spectacle za fa tsy afaka tsy solution za tsy option afaka ko tsy hoe magneky donc navy Tambilobe amizay zay perte ko zay Tambilobe 2000 personnes teo nazonay tamin'ny terrain tennis zay olo présent jiaby tamin'ny spectacle Tambilobe tamin'ny fotoagnan'io mahay zegny perte ko zay nagnifagna dépense ko raha jiaby igny bon tsisy vola tatra za tamizegny ko tegna grave situation tamizegny tegna grave za mivolagna aminareo zegny grave bon nagnifagna dépense jiaby zegny tsisy vola tatra tsisy vola afaka namezagna black NADIA Marie ko eto fa vola namezagna izy tamazenga zegny 20 millions voilà 20 millions igny navy Tambilobe tsisy vola lany dépense vola jiaby bon tagnatin'ny jerinaka zegny hoe bon ava Diego ko mirattrape ava Diego fôtony ta Diego zegny nisy baly tam boîte noire tam zegny mbala fa boîte noire izy io typika fa nanjary Black Star mbala fa boîte noire de spectacle am gymnase face à face tam semaine ndraiky Black NADIA publicité tam zegny azovy mala pareil tout ça fa inareo jijy fitadiavagna vola zay le raha voilà ça fait ya donc na avy amizay ta Diego zay ma zegny fa nandeha ta Diego talohaloha nefa nandeha ta Diego talohaloha de ro amizay mbala nijanjanogny Tambilobe tamin'ny andrany zegny arivariva ro vonavy ta Diego bon andrany baly zegny andrany baly ta Diego andra sabotso vendredi zegny soma Tambilobe tamin'ny andran'io samedi amizay baly amin'ny boîte noire dimanche normalement spectacle amin'ny gymnase cover ny Diego ya na avy amizay zegny tamin'ny baly installé rô jiaby tamin'ny chambre na avy rô arivariva iry Black NADIA ndraiky équipe andrô jiaby na avy rô niinstallé tamin'ny chambre donc niinstallé tamin'ny chambre rô kofa niinstallé amizay rô zegny pare bon za amizay zegny fa tranquille na avy izy bon izy koa zegny nisy raha tsy ninamigny tamin'ny jerinazy zegny aminaka zegny amza olombelogno amin'ny maha olombelogno za tokony nagnatogno za zegny izy zoke tsy mety aminaka zala raha mandaly ty fa zegny fa izy zegny tsara nagnatogno za izy tsara nikaiky za izy tsara nitaregny taminaka fa za zegny mieritreritry hoe milamigny fo zegny Diego ko doko mirattrape mety aty ko doko azazahoagna vola amin'ny raha ty azonareo karaha zegny
donc na avy amizay Diego andeha soma boîte noire amizay ali izy ko olo na tiaro fasafasy zegny Diego to mavita mivolagna fa Black Nadia tsy navy izy fa Diego fa tam chambre izy amizay zegny andrahaly staffnaka amizay mivolagna hoe Black Nadia zegny kony tsy some zay le raha tegna mitouché za zegny tegna mitouché za zegny hoe salay karaha tsy possible zegny zegny blague zegny waza c'est une blague aminaka zegny c'est du blague zay tsy blague fa izy tsy soma salay za ni raviko lohanaka jiaby za volaniko aminareo karaha nilatsahany langitra agnabony lohanaka aty hitako maizy karaha zahavako jiaby azalay inamako iavako za direct matsiaro le volagna ny fagnanaovany voalohany tantragnonaka tamizay nagnano fasafasy hoe iaraka iasa direct igny zegny pody agnaty jerinaka zalay akory izy ty tokony mba mivolagna namako havako arakorakora ataontsika ty tokony mba nifagnatony mba nivolagna aminaka tsy zegny fa staff arignasako izy tsy akatra elle reste dans sa chambre tiako ianareo le fond le histoire avenza monsieur méfier niany ty zegny bon izy tsy akatra anao havako anao namako anao zandriko anao zegny asala karaha mbola tsy nino fo za hoe izy tsy akatra mbola tsy nino fo za c'était la vérité bon maro olon tantany teo tsy nidriky Black Nadia tsy netinavy za nihira fo za de zay volana avy teo ma zegny naterigny taminazy ndovana ko terinareo agny fekiny zegny vola hazo amin'ny varavaragna ao nandeha nagnatriky tagny marô nandeha nagnatriky tagny fa tsy nalainy le vola satria tsy complet tsy complet o izy io tsy azoko volagniny ambiny volany eta mazenga tsy azoko volany eta ambilobe volagniny za tsy miakatra zay le raha mandalo ok bon izy tsy niakatra miambigny 1h du matin 2h du matin 3h du matin bon black volagnanareo izy volaniko na avy na mba m'excuse fo mba magnavotry spectacle atsika maray amy gymnase izy tsy avy ok bon karaha zay koragna tamin'io za zegny tegna azala za tamin'ny andran'io tegna touché amin'ny maha olombelogno za mihitsy zegny za touché ny tegna marigny hoe olona laiko avagna igny zegny olona laiko namagna igny zegny nagnano karaha igny aminaka nefa fa hainao tsara zegny basen'le histoire tsy hoe anao zegny au dernier moment anao volagna aminaka contrat ninao nefa zegny raha amin'ny farany zegny nanjary karaha zay le histoire bon amaraina igny amizay dimanche za zegny fa tsy nangala risque eky hagnano spectacle fotony fa tsy haiko hoe problème miambigny zaho fotony tsy maintsy faigna olo jiaby mariko eto fa musicien naka tamin'io mbola tsara nahazo vola ragno boka tamazenga ambilobe ndraiky jusqu'à Diego io tambaly io amare dimanche igny amizay izy navy ndraiky labandinazy jiaby navy tamy chambre nipitrako za tamizegny nipetraka tamy tragnony Franck PC tao Diego tao zegny za nipetraka navy izy amizay ko direct fa zaho tsy fombako mikatrikatra amy musicien tsy karaha anao izy taminaka direct fa zegny volagna anazy bon za volagno tsy mikatra musicien Black Nadia fa nohony zay volagno karaha niasa taminareo esclavenareo volagno zay ragno boka mazenga jusqu'à Mbilobe jusqu'à Diego miasa pour anao mizaha vola amezagna anao fa raha jiaby tsy agnatin'ny programme le hoe andeha hagnano contrat agnefa anao fa atsika iaraka iasa iaraka hitady créer buzz amizay atsika mahazo contrat bon zay vola hazo zaregna fa tsy zay raha nandalo famaly be zay tamin'ny andran'io ny famaly be tegna ny famaly tegna fa seky niaty mihitsy tamin'ny andran'zegny bon zay ody mo de toute façon volako ino koa marazotsika atao zio annulé zegny spectacle tamin'io ko nareo Diego mahazo onogno zegny annulé spectacle tamin'io tamy gymnase tsisy fotony zegny ny raha nandalo zegny tamin'ny andran'io zegny ny raha nandalo tamin'ny andran'io donc izy amizay zegny nivolagna hoe bon ke karakory freiné mody bon za zegny nivolagna za tsisy vola de merde nareo mody ary za tsisy vola jiaby nazy tamy boîte noire igny nagnifagna dépense jiaby za tsisy vola nanomboko teo amizay ko azonareo onogno za fahity
fahity 2 semaines zahay tavela Diego miaraka musicien jiaby musicien miaraka taminaka tamizegny na tsapa nitady vola na mifasagna musicien za tamizay tavela Diego rango début décembre spectacle io fa 29 décembre za vo afaka Diego nitady vola odiagna nitady solution gauche à gauche fahity raraka vola jiaby tam banky ni vola nitadiavigny tsy hita ni vola nitadiavigny tsy azo baraka nazo baraka ni loloavigny am tanagna fa aveko am tanagna natombo zaho Diego Suarez baraka ni loloaviko menitra zaho fahity zaho tsisy vola zaho tam nanomboko teo ary nanomboko teo descente naka tegna enfer niaignako nanomboko teo za tegna descente ni descente tegna hoe ko remarqué nareo za nanomboko 2015 2016 2017 tan semaine tegna zéro tsy regny ary tsisy raha manjary zay raha ataoko jiaby fahity ni tsy pozipozy fiaignanaka tegna tsy pozipozy ary tegna hoe magnofa tragno ary 3 van'olo à gauche 3 van'olo à droite jusqu'à zaho niezaka fo tam fiaignana niezaka ary tsisy vava tsy mahazo zaho ary Black Nadia zegny elle m'a plus adressé la parole depuis 2014 jusqu'à 2018 ary izy kofa misy organisateur hoe mivolagna Black Nadia hoe angalaza ndraiky tan semaine elle refuse za tsy miaraka am tan semaine karaha zegny ni raha nandalo rango tam fotoagnany andran'io zegny ni raha nandalo ary za zegny raha nandalo ary zegny avy agnatin'ny fonaka donc pour résumer de l'histoire sarotro aminaka amizay ry havako malala sarotro aminaka anao Black Nadia niany ty zegny anao mivolagna tia zaho azafady ry havako azafady za tsy tiady amin'olo ary za zegny kajo eky za zegny amty samy miatsara vela ty kajo za tsisy resaka tsy fitiavagna le raha anao tiako anao tsisy fialonganaka aminao anao olo managna talenta anao olo mahay raha anao managna maizy anao Black Nadia ary za tsisy problème mazahoa mitady anao mazahoa ny tsara anao fiaignanao ary mitady anao irehareha an'olo jiaby olombelogno jiaby ambony tany ty anao mazahoa ny raha tandrify anao hotodisoa amin'ny tanjonanao zay ataonao fa le hoe hoanagna confiance le ande azala le fampiditra tragno karaha tamregny zegny ande sarotro be aminaka nohony zegny avy za nagnano publication igny za tsisy problème aminao za tsisy ologna aminao fa problème face à face ty tsy mety réglé sarotro be aminaka zegny drako niany ty anao 2018 amizay zegny teo fo atsika nagnano spectacle ny erajonary mampianina Diego tamizegny propagande mialatsigny manogna agnarana fa zafady nagnano propagande ny ex-président erajonary mampianina zegny antsika Diego navy anao zegny nagnatogno za nagnano câlin poko ary nangala sara antsika zegny afaka mangala sara aminao za zoko yaho za fotony za tsara misy eritreritry ratsy aminao fa nohony le histoire nandalo entre atsika igny fo zegny za zegny mitandrigny toetry fotony tsy haiko maro be question se pose agnaty janaka ino ry havako ino zagnary nagnino maro be tsy voavaliko zaza raiky zegny avy za magnano vidéo ty niany mba ampianareo zegny za hoe ino zegny ny raha tokony ataoko za tiavagna aminao zegny avy za mivolagna allo tsendriky sitragniny ny be zay vo miavance amizay izy koa zegny iavagna allo tsendriky jangagna be fotony be zegny io fo tsy mety janga be igny orke zao ke zandre zao tsy magnino mbala tsara drako ça va tranquille oui et toi joyeux anniversaire tan semaine zoko joyeux merci zandriko vitanio zegny nefa be igny zegny io fo tsy mety janga azonareo voilà donc navy amizay 2018 zegny anao zegny navy anao direct fa hoe koragna aminaka za edy gaga anao zegny tsara nikoragna taminaka pendant 4 ans tamin'io 2014 2015 2017 2018 za amizay koa fa nagnaboaka sintrany solo igny za edy fa gaga edy zay jiaby tantragno tao gaga hoe anao nagnano vidéo sintrany solo anao nagnano vidéo gaga zay za nefa anao mahita za anao tsy mikoragna aminaka
igny ndraiky anao zany nagnano vidéo sintrany solo zay edy fa gaga edy hoe ino izy hoe raha mandalo qu'est-ce qui se passe anao tsara nikaiky zany volagna hoe karakory antsika ty raha nandalo igny tsara misy koragna zegny fa direct fa hoe direct fa hoe zala za ka tsy zatra raha karaha zegny za zegny kofa misy problème zegny kofa misy problème zegny za zegny zatra hoe régler les problèmes misy ino natonga les problèmes ino fotrony les problèmes zay vao miavance karaha zay zegny mahazatra zaho karaha zegny zegny ino mahazatra zaho fa les problèmes zay tsy endrika régler zegny fa hoe anao tiako za zegny azafady e ry havako tsy haiko za amizegny zegny na olo tsy haiko za zegny tsy haiko za tsy haiko za amizegny na olo hoe raha tsy fagnahy eky za zegny andresinareo izy tsy haiko fa sarotro be aminaka ry havako sarotro tsy black Nadia ny halako ary za ty agnisan'ny mpankafira zay mitandregniranao agnatin'ny tragno ato mitsinjaka mihiranao tsy agny le problème fa avy am'le raha nandalo zegny avy am'le toetry nandalo aviany za zegny mitandrigny zaho mitandrigny toetry zegny zaho azonao mitandrigny zaho agny zegny le raha donc pour expliquer résumé de l'histoire zegny niany ty zegny après zegny anao début 2018 anao t'as décidé de me parler alors que depuis ça anao zegny tsy mikoragna aminaka anao tsy tu m'adressais plus la parole fa anao dia milalagna anao mbala tsara tsy ataonao zaho ino za ko karaha zegny anao tsy mambala tsara za zegny za ko zegny tsy magnano ko za zegny karaha zegny tsy ofo zegny nanjary nikoragna aminaka zegny anao fa anao dy hoe karakory zao tiako magnano publication tout ça ça me dérange parce que tsy les problèmes tsika igny zegny tsy mety misy koragna zegny agny zegny agny zegny les fonds de l'histoire zegny kenava amizay zegny nianty za zegny mahita anao ro tsy haiko aminay ato za zegny tegna hoe za zegny za tsy mahita pagenao za tsy mahita pagenao koa boka amin'ny pagenaka za zegny mitape zafady black Nadia za tsy mahita donc aminaka zegny hoe tu m'as bloqué aminaka zegny bon c'est ton droit fa le maro amizay zegny faragna Tence Mena tsy mba mamaly raha ataony black Nadia nefa black Nadia tia izy Tence Mena mihitsy ely izy mihitsy no afahafasaigna amindreo roe tegna azafady ry havako azafady e tegna azafady niany eky za mivolagna aminareo fa kado eky za kado za fiatsarambela tsisy jiaby à gauche à droite reraka za reraka donc izy koa zegny hiavagna tsy problème ny miavagna fotony na nify ndraiky lelaza mifagnekitry ary mbola mitambotra fo tsy problème ny tohizan'ny fihavanagna fa tiako mihitsy hoe naboaka tsendriky nagnatin'ny fonaka ny raha nandalo karaha zegny zay amizay zegny voatra hoe amagnaraka zegny amizah ok atsika ty hiavagna e ambila hagny ny roso momba ny loso e zegny hoe hagny eky doko e tsy haiko fa agny zegny ny raha nandalo zegny donc ninaka zegny tant que problème igny zegny za zegny tsy mety tranquille za zao koa misy problème aminao problème tsika zegny mbala tsy endriky régler fa hitokitokiky aminao za zegny tsy mavita tsy vita karaha regniko mijaly za miaigny karaha zegny ry havako mijaly za miaigny karaha zegny tsy mety aminaka miaigny karaha zegny tiako hoe régler problème tsika igny ok basa vita zegny drako zegny karaha zegny raha nandalo tamizigny azafady fomban'olo diso na za koa misy adosogna nataoko tamin'igny zany mety possible mba misy adosogna anaka koa zegny ave za magnano vidéo direct aminareo ty mba misy erreur anaka koa za zegny peut-être koa agnatin'ny raha jiaby zegny fa za tsara olo tonga lafitra za tsara olombelogno parfait fa zegny fo zegny ny raha nandalo ke somary nanohigny zaho je me sentais trahi donc niany ty amizay zegny hoe niany amizay zegny hoe tiako anao zao koa za fa niny Tence Mena za wa za zegny hoe hazala je suis désolée vraiment hitako vidéo non moaly tsy palpanao zegny tsy anao boka olo tsy mivolagna direct fa za tegna azafady za koa fa mivolagna za mivantagna za direct fa hoe za direct misadressé amin'olo misadresseko za zegny misadressé anao mivolagna hoe mandeha amin'ny tragnonaka tragnonareo mikorontagna drako tragnonay marigny mikorontagna tegna marigny ary tsy diso raha nivolagninao moaly tragnonay mikorontagna
fotony za ty mitarimy olo maro za zany tragno olo jiaby samby mijeriny za tompony fonaikinaiky mba kivy mikorontagna tegna mikorontagna ambony ambany ndraikindraiky alamy igny une semaine 1 minute fa mikorontagna koa fotony maro olo tarimy koa to maro olo zazan-tragno za fa tsaragna anareo ninareo zegny tsara boka tsara anareo tsy mikorontagna zegny tsara ne zegny raha tsara ne zegny tragnonao anao tsara drako mba mivavaha feky anao mizagnahary mba azo tsara karahanao koa za mba vavaha koa za zegny mba azo tragno tsara be karahanao mivavaha ho anaka zegny anao fa zay tsy problème zay ty boka drakolo fazatran'ny jaly tegna fazatran'ny jaly tegna zanakan'olo mijaly tsy mandova tsy magnino fa soragna zegny antegna mba nahavanga tragno ratsiratsy hely ty amin'ny fiainagna mba fahitako étape be amin'ny fiainagna anaka zegny zegny fotony taloha antegna magnofa tragno taloha antegna pozagna ilagnila zo antegna mba managna tragno ialofagna hely tragno bongo ratsy hely ty mikorontagna be ty kiraro agnabo fandriagna ho anao THB tsy haiko agnilagnila ho anao igny soragna zagnahary zegny antegna misy izy ty mba fahafaka ediny mba misitriky mba misy tany sitriagna hely zegny antegna agny zegny ka isoragna ma zegny anao amizegny isoragna anao vidéo anao igny ary za de masaky mivolagna fa tsara ny mifankatia tsara ny miavagna fa tsara koa zegny koa fa misy problème mba réglena zegny le problème fa tsy ambela io izy hoe tsy miady nefa kobe ankeliky fo karaha igny donc basy eky cinéma gauche à droite hoe zao fa zahava ny fototry problème zahava aiza ny misy problème de igny no réglena voilà ary tsy andeha iady avy anao za masaky anao tsy agny mihitsy tsy ady fa aleko naka naboaka de zay raha volagninareo eky après eky tsy magnino fa zegny ny raha nandalo entre zahay ndraiky Black Nadia face à face tamin'ny 2014 bon za misy zegny décidé niany nagnano vidéo ty tsy nagnano maquillage nagnadoso masque fotony maquillage boka karazagna masque peinture au visage ça transforme les gens fa tsy nagnano maquillage zaho hitanareo io eto mivolagna carte sur table ke zegny ny raha mandalo ke anao koa anao ny moaly igny ka izy koa mamaly ho anao amin'ny vidéo ty ho anao latsaka eky fa tsy guerre froide ho anao fa guerre chaude tsy haiko eky drakony fa zegny ny raha ary tanjonanaka tsy ady aminao ary anao koa zegny magnano vidéo après ty za fa tsy volagna eky fa igny fa mazava ny avy agnatin'ny fonaka mazava ny fototriny le problème basy naka anjaranao anao koa anohy anao manohy anao koa ikaiky za anao afaka mikaiky za numéro naka fa hainao anao afaka miditra amin'ny MP anao afaka miditra amin'ny WhatsApp afaka magnano rendez-vous tsy haiko zegny raha atao fa izy zegny ny avy agnatin'ny fonaka zegny ny raha natouché za tamin'ny fiainagna antsika zegny ny raha nampatohigny fonaka ary nampalahelo za tamin'ny fotoagnan'andro zegny ary izy koa tsy naboakako ninaka tsy vita satria za tsy tiako miavance nefa problème tsy endriky réglé zegny fomba fiaignako ary je ne peux rien za tsy afaka miova amizegny na za mankany amin'ny vadiko fo koa tsy mankany mazava koragna za montsogno aminazy na 2 mois zay tsy fampivolagna ohatra koa tsy mety mazava koragna igny za karaha zegny za zay tsy afaka tsy mety aminaka le tokotokiky izy ka tsika fanao de tokotokiky nefa problème io fa azonao zegny manjary karaha gêné za zegny mijaly za miaigny karaha zegny tsy mety aminaka tegna tsy mety voilà donc atsika tsisy concours tsisy compétition tsisy hoe azovy mafimafy riany mahehe riany tsisy zegny la musique tokony ampiavagna la musique tokony ampitambatra la musique ty tokony véhiculer message tsara ny fiainagna donc naka zegny ambarako eto zegny ny problème avy aminaka zegny ny raha donc trafikenany me mahery zegny ambava homagna ampo mieritreritry
donc igny naka franchement miboaka fonaka soulagé za fotini enfin j'ai pu le dire zegny ni volagniko eky ni raha soulagé za mazavany agnaty fonaka je peux être en paix voilà donc misaotra anareo jiaby naharitry ny zaha ty direct ty za tsy amafa izy ty ambelako eo izy ty afaka zavanareo afaka partagenareo afaka zarizaraigna voilà donc na zay problème après ty eky tsy haiko e fa izy zegny ny marigninaka donc tsisy raha tokony azavaiko eky hafa ankoatran'zegny misaotra engany zay ty mba hovantagna angatagna am'zagnahary mba hanjary koa mba azo raha tsara samby azo raha tsara tsika jiaby olombelogno jiaby samby tafita amin'ny tanjogno anazy jiaby tsaraikaraiky mba hovantagna ny raha jiaby atao mba hanjary volamena ny raha jiaby atao samborigny tsy ho azony ratsy tsy ho azony loza mba azo raha tsara amin'ny fiaignana anareo jiaby tsaraikaraiky anareo jiaby tandrify anareo ho tafita amin'ny tanjogno regny antsika jiaby ho ela velogno ambony tany ho ela velogno ambony donia fa hitako anao karaha mavozo izy karakory ma le mavozo aminareo ino ma le raha tokony avozoagna zegny tsy azoko baka azavay tsara za mivolagna le raha nandalo ary bunaka eto tsy andeha hiady amin'olo tsy andeha hiady fa mivolagna raha nandalo ary mivolagna ny alahelonaka avy an'izaho tsy mety aminaka le mifampiatsara velatsy fa aleko mivolagna raha karaha zegny tsisy resaka favozoagna na ino na ino na ino portiny problème eto tsy andeha hiady ho azy aminareo agny voilà donc anareo ambelako aby merci anareo naharitry ny zahan'ity vidéo carte sur table azadigna ny partage i raha vaovao gâteau misy fatsiky ao amin'ny page naka ndraiky ao amin'ny YouTube de ho anareo zay mipetraka agny ampitan-dranomasigny tap send moyen simple rapide économique afahanao mandefa vola amin'ny avanao satria la rentrée de classe izy io ty la famille jiaby zegny izy io ty mitady vola donc sady mbola mahazo bonus de 10 € anao raha ohatra ka magnandefa vola amin'ny code promo Mena amin'ny application tap send ampidirinao amin'ny téléphone-nao Europe jiaby manontolo afaka mandefa vola Madagascar La Réunion afaka magnandefa Mayotte afaka magnandefa Royaume-Uni afaka magnandefa États-Unis Canada afaka magnandefa vola à Madagascar gratuit tsisy frais d'envoi gratuit tsisy frais d'envoi donc milaibe ary tsisy problème voilà donc misaotra anareo jiaby bisous anareo bonne journée anareo jiaby bye bye